Hai guys, welcome back. Sebelum ke videonya, pastiin kalau kalian udah follow Instagram aku Vera Rusli, karena setiap aku upload video terbarunya, aku bakalan taruh di Instagram story. Jadi di video kali ini aku bakalan nge-haul lagi, dan haul kali ini tuh kayak random gitu sih sebenarnya. Ada jepitan, ada anting, aku pesennya kayak random gitu. Dan di video kali ini aku dikirimin dari WeLoveIt_you style. Jadi aku dikirimin segini karena aku bakalan buka barengan sama kalian. Jadi ini dalamnya ada lagi. Jadi ini kayak gini, ada bubble wrapnya juga, tebal banget bubble wrapnya. Dibungkus plastik lagi. Yang pertama aku tuh pesen jepitan yang kayak gini, hijau gitu. Ini tuh lucu banget tuh kayak gitu. Ini jepitannya tuh kayak gini loh bahannya. Ini itu harganya aku beli sekitar 6.500. Tuh kayak gitu kalau dipakai. Kalau untuk bahannya dia tuh kayak bahan campuran gitu. Jadi jepitannya tuh dilem gitu aja loh. Next yang kedua aku pesen yang kayak gini. Ini tuh super lucu banget gitu loh, ada campuran warna goldnya. Aku tuh suka apapun itu yang berbau gold gitu, karena kesannya tuh lebih kelihatan mahal gitu. Jadi kayak gini, tapi ini jepitannya tuh yang modelnya kayak gini. Tapi ini besar banget sih, aku pikir ini kayak kecil gitu loh, tapi ternyata ini besar. Ini tuh jepit Korea yang sekarang lagi booming itu loh. Untuk harganya itu sendiri, ini tuh yang lumayan mahal daripada yang lainnya. Harganya itu 10.199, dan sesuai harganya sih menurut aku ini tuh keren banget sih. Nggak kelihatan murahannya gitu loh. Next aku pesan lagi jepitan. Aku tuh sebenarnya orangnya tuh suka beli jepitan tapi nggak kayak dipakai gitu loh. Siapa yang kayak gitu, suka beli barang tapi nggak dipakai. Jadi aku tuh suka koleksi jepitan, emang dari kecil aku dibiasain sebenarnya pakai jepitan, tapi karena aku udah kayak besar gitu, aku nggak terlalu suka jepitan yang kayak berwarna gitu. Jadi sekarang tuh aku lagi pesen jepitan yang kayak bahannya tuh mengkilap gitu loh, kayak jepitan Korea sekarang. Nah ini aku pesen yang kayak gini, jadi ini tuh kayak ada mutiaranya dan jepitannya tuh kayak gini loh. Untuk bahannya itu ini nggak bau sih, nggak bau, cuman kayak agak ada bau-bau lemnya gitu loh. Ini sekarang aku bakalan pakai, cobain kayak gini. Jadi dia tuh kayak gini. Ini itu harganya 9.900, dan menurut aku ini cantik banget sih. Kayak nggak alay gitu loh, tapi kayak jepitan kekoreaan sekarang gitu. Untuk jepitannya udah aku pesen segitu aja. Selanjutnya aku bakalan tunjukin aku beli anting-anting. Banyak banget. Aku juga suka anting-anting, tapi aku kayak jarang pakai gitu. Tapi kalau misalnya untuk kayak foto-foto, kita kan butuh kelihatan bagus gitu ya. Jadi aku pesennya yang kayak gini nih. Ini anting-anting yang pertama, dia itu warna gold. Tuh, kalau dipakai tuh panjang gitu loh. Aku suka anting yang panjang-panjang gitu daripada yang pendek-pendek gitu loh. Untuk harganya aku beli ini, harganya 18.905. Dia itu bagus banget. Tadi aku udah sempet cobain ini juga pas aku pakai, tapi udah aku lepas lagi. Dan ini tuh nggak bau sama sekali. Next aku beli anting yang kayak gini. Aku agak kaget sih liatnya, karena warnanya itu loh, dia kayak goldnya tuh kayak agak warnanya kayak mencolok gitu, beda sama yang di foto. Tapi bahannya itu bagus, bahannya itu masih bagus, terus juga sama sekali nggak bau. Kok rata-rata anting di sini nggak kayak yang bahannya bau karat gitu loh. Ini tuh harganya pas 10.000. Untuk warnanya aja sih yang aku kurang suka, tapi kalau misalnya kalian yang suka warnanya kayak gini, mungkin kalian suka. Aku pikir warnanya tuh kayak gold yang nggak terlalu mencolok gitu loh. Next aku paling suka sama yang ini itu gambarnya kayak bunga matahari gitu loh. Anting-anting bunga matahari ini lucu banget. Bahannya itu kayak tebel gitu loh, kayak apa ya?
kayak plastik gitu sih, nggak yang kayak karet gitu. Biasa kan anting-anting yang kayak gini bahannya karet ya, tapi ini kayak plastik gitu. Tapi aku lebih suka yang kayak gini karena dia tuh kayak ada apanya ya, lebih nggak yang kayak cepet kotor gitu. Kalau yang karet gitu, kalau misalnya kalian taruhnya sembarangan dia tuh cepet kotor, tapi kalau ini kayaknya nggak cepet kotor. Belakangnya itu kayak karet gitu, untuk nyangkutinnya ini karet. Untuk anting yang aku bilang ini lucu banget, ini yang paling lucu di antara semua, itu harganya 14.250 doang. Next aku pesan anting yang kayak model pom-pom gitu. Aku pesen yang warna biru. Dia tuh banyak banget warnanya, pilihan warnanya, tapi aku pesen yang warna biru. Ini tuh lucu banget sih. Bahannya tuh nggak yang kayak pom-pom. Kelihatannya sih nggak yang kayak bahan pom-pom yang kayak apa ya, nggak full gitu loh bulunya. Nih lucu banget sumpah. Ini juga murah banget, cuman 5.100. Next aku pesen anting yang kayak simple gitu loh, nggak yang kayak ribet-ribet gitu. Ini buat kalau misalnya jalan-jalan sehari-hari, buat pakai anting yang nggak terlalu lebay gitu. Aku pesen anting ini. Ini warnanya juga banyak. Aku pesen yang warna putihnya. Jadi cantelannya itu kayak warna gold gitu loh. Harganya itu 6.090. Dia tuh ada warnanya banyak. Terus aku pesan anting yang kayak gini. Ini tuh yang kayak bahannya kain gitu. Coba sekarang kita buka. Ini tuh harganya 15.300 kayak gini. Bahan antingnya tuh model kayak tusuk gitu loh. Tapi ini kayak agak ada keluarnya gitu. Next aku pilih anting yang kayak love gitu. Ini lucu banget, aku pilih yang warna putihnya. Dan sekarang mari kita buka. Dia itu kayaknya bahannya yang kayak tebel gitu loh. Lucu banget love-nya. Love-nya tuh nggak yang kayak bau gitu. Pengaitnya dia tuh kayak anting tusuk gitu, tapi yang ininya tuh terbuat dari apa ya, kalau yang tadi kan plastik, kalau yang ini tuh kayak bukan plastik gitu. Harganya 11.250 dan sebagus itu. Next aku pesan anting yang kayak panjang gitu lagi. Aku suka banget anting-anting yang kayak panjang gitu loh. Ini aku pesan yang warna goldnya. Tapi sebenarnya ini nggak kayak panjang gitu sih, kayak gini. Warnanya sama kayak yang gold tadi. Sebenarnya warna-warna gold kayak gini mungkin emang udah kayak biasa gitu ya, tapi aku kayak kurang suka warna gold yang terlalu mencolok gitu loh, yang kayak gini banget gitu. Aku suka warna gold yang kayak masih kalem-kalem gitu. Tapi ini aku suka sih. Ini dalamnya tuh kayak ada mainannya. Jadi ini tuh kalau kalian pakai kayak bunyi-bunyi. Harga yang anting kayak gini juga ini tuh murah banget, termasuk murah banget sih menurut aku. Harganya itu 10.000 doang. Next masih ada 4 anting lagi. Aku bakalan buka satu-satu, tapi yang paling menarik mata aku adalah yang ini. Jadi sekarang aku bakalan buka yang ini. Dan ini tuh aku pesan yang warna pinknya. Dia tuh kalau nggak salah namanya juga anting pom-pom gitu sih kalau nggak salah. Aku pesan anting ini karena aku suka warnanya gitu loh, dan warnanya sesuai sama yang di foto. Tuh, sumpah ini yang paling, sumpah ini lucu banget. Tapi gimana pakainya? Oh, jadi antingnya tuh kalian tusuk di yang ini, yang pinknya tuh kalian tusuk di kuping, dan untuk belakangnya tuh mutiara gini. Jadi kayak gini. Kalian tusuk kan di kuping, habis itu belakangnya itu pakein yang mutiaranya ini. Ini lucu sih. Tuh kayak gitu. Untung aku pesan yang warna pinknya karena banyak banget warna-warna yang lainnya, tapi aku pesan yang warna pinknya tuh cantik banget. Tuh harga anting pom-pom ini itu harganya 11.475, dan secantik itu, tahu bagus kayak gini, aku bakalan pesen warna-warna lainnya juga karena ini itu cantik banget sumpah. Next aku pesan anting yang kayak hewan gitu loh, gambarnya lucu, kecil gitu, simple. Harganya itu 14.250, dan sekarang mari kita buka. Tuh kayak gitu. Jadi dia itu kalau nggak salah ini lebah gitu kali, ini lebah. Dan loh, belakangnya itu lucu banget sumpah. Kalau kalian kelihatan ini tuh nggak yang kayak timbul gitu loh, tapi ini kayak bentuk bunga gitu. Belakangnya lucu banget sumpah. Tuh. Ini lebah gitu. Lucu. Jadi ini tuh ada kayak kayak kelihatan bling-bling gitu kalau misalnya kalian pakai. Next
Next, aku pesan anting yang ini, tapi kayaknya di luar ekspektasi aku. Kayak aku mikir bakalan bagus gitu, tapi kayaknya ini karena di pengiriman gitu loh. Terus karena di packing kayak gini, jadi kayak dia agak gepeng gitu. Coba kita lihat aja dulu. Tuh. Ini anting yang modelnya kayak dijepit gitu loh, nggak yang kayak masukin ke lubang anting gitu, enggak. Ini yang kayak di luar aja gitu, kayaknya yang dijepit gitu doang. Tapi ini lucu sih kalau dipakai, dia manis gitu. 9.000 doang, tapi aku kirain tadi kayak kurang bagus gitu, tapi pas sudah dikeluarin ini bagus sih, lucu. Tuh, aku belum pernah punya anting yang kayak gini, tapi ini aku dikirimin dan lucu banget sih. Next, yang terakhir anting kayak gini. Ini yang terakhir tuh. Jadi ini juga lucu banget. Bintangnya itu ada warna-warni. Aku pesen yang warna pink ya. Dan di sininya tuh ada kayak mutiaranya gitu dan ada permatanya gitu. Dan untuk di belakangnya dia tuh anting yang kayak ditusuk gitu, dan ini tuh nggak yang kayak timbul gitu, ini kayak bunga-bunga gitu sih. Untuk harga anting yang ini itu 14.250, dan menurut aku ini bahannya yang kayak bagus gitu, nggak yang meleot-meleot gitu. Ini tuh yang kayak kuat gitu loh, kokoh gitu. Nah, untuk jepitannya aku suka semua jepitan dari dia, bahannya bagus, terus juga enggak yang bau gitu. Tapi kalau untuk antingnya aku paling suka yang ini, yang tadi aku bilang ini, kayak aku kurang tertarik untuk membukanya, ternyata ini yang paling aku suka. Dia tuh paling lucu banget dan paling unik antingnya, modelnya, model antingnya gitu. Dan aku juga suka yang pink ini warnanya bagus banget, aku suka kayak kalem-kalem gitu. Dan sama yang ini tuh lucu, hewan gitu, tapi kecil, tapi kayak simple, kayak bagus gitu. Dan aku juga suka anting-anting yang lainnya juga, tapi yang paling aku suka modelnya yang itu nih, birunya juga. Pom-pomnya itu kayak apa ya, kayak bulunya tuh yang kayak tebel gitu loh. Pom-pom lainnya tuh ada yang aku pernah beli juga dulu, pom-pom lainnya dia tuh kayak yang kopong gitu, dan ini tuh padat banget pom-pomnya. So, udah videonya kayak gitu aja. Anting-antingnya itu bagus-bagus banget, sumpah. Dia itu nggak yang di luar negeri gitu loh, dia itu masih di Indonesia gitu. Jadi ongkosnya juga masih murah, dan kualitasnya juga bagus-bagus banget, dan harganya juga tentunya murah-murah gitu. Dan kalian bisa beli di We Love It. Sebentar, aku tunjukin dulu all shopnya. We Love It _YouStyle. Kalian bisa cari di Shopee-nya, dan nanti juga aku bakalan taruh di description box aku. Jadi kalau misalnya kalian pengen beli, langsung aja cek description box aku. Dan udah kayak gitu aja video kali ini. Jangan lupa buat like, comment, dan subscribe. Bye bye.